Salam. Oras madita saluna. Para halado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tusude ruas dohot tamu, namar minggu di Tikyon, horas jala selamat beribadah mahita, tapuji matuata maredde hita, sian bukwede nomor 26 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi porbadia na tumopalangit dot tanon. Amen. Sa ingot ma ale Jehova, akadenggan ni basam dot asini roham, ay siyan narobido akai, asa unang marsurak-surak akka musuku midaham midahu, ale de batakku, marhapo satu ho doahu, say unang paila ahu. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang para siroha na sumurung na madok mauliate mahami tuho siyan nasa rohanami ada lileon ho anakmu nasa sadai tuha matean humopo pami asa unang mago na porsea di ibana alai asa hangoluan na salileng-lileng na di nasida tatak mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon dohot hatigoran dihami say sesa madosa nami sa luhut ala ni pelean na sundenggan na pinelehon nai humopop pami say paeleng mapinggolmu tutang yang nami jala asi maroham dihami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dahita sian buku ede nomor 205 ayat 1 ayat 2.
begi hamuma patik ni debata di bagasan sedarion, ima na dienet sian patik palimahon, satu na pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapo mudo na torasmu asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Paunopon unak ko mamunu, papituhon unak ko mangalakup, pawaluhon unak ko manakko, pasiaon unak ko olo makatidakkon hata na sotutu maralohon dongat colma, pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu, ido sahakna. Atong rak mangido gogo mahita tutuhata taringot tu patik naing. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nau partu patik mi. Amin. Tauduti musema muji tuhata sian bukede nomor 670 Tatupoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para siroha nasumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Hami halak pardosa nadangolon, rotu jolo ni habangsa habadia ummi, manopoti jala manganggukon dosa nami, masai jo tuarsai hami ho maritehite pikiran, dohot hata, dohot pabainan nami naroai, dang waholongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa toti nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami. Dibaheni tamado rimasammu, jala uhumamu hami tuhamatean sa leleng nileleng nai. Alai, nama porus mahami nuaing tuasi ni roham na godangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhukna, say urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangolu hami, dohot ala ni kuarmu nabadiai,
Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga taringot tuha sisaan ni dosa, sa tokkid do hutarikon ho, alay papungupungok kumaho buse marhite-hite akka asi ni rohagodang, tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohikku sa tokkin maradupon ho, alay marhite-hite dengan basa sa liling-liling na asyaku ho, ninna Jehovah si palua ho, hasangapon ma didebata na digicang. Tauduti marede mahita sian buku ede nomor 177 ayat 1 dohot ayat 2. Tabigi mahatan di debata turpuk epistel diari minggon, imana dienet sian buku pesalmen bidu 22, mamuka sian ayat 27, 1 ayat 30 sada, asa tajahama namar sikak sori. Sai jami tahunokku magwarmu tuaka hahanggiku, jala pujiokku maho di tonga-tonga ni huria namar luhuti. Aidang lea rohana manang marbias-bias mida pardangolan ni nadangol, jaladang ditabunion bohina maradopon ibana, jala ditangiod do anggukna tu ibana. Saimangan dosogot akka nadangoli jala butongan, ikon mamuji-muji Jehovah doaka na uso-uso di ibana, sayumisa do rohamuna sa liling-liling na. Ay Jehovah do na puna harajaon, jala pangonggomon diaka parbegu.
Saya dong do pinopar ni manusia na mangulo ibana, aka na manaringoti Tuhani tu pinopar na sogot, ido yang gosahat na, martua doakan na tumangion hata ni debata, jala na upiopsa. Amen. Tapuji Tuhata sia bukede nomor 700 ono pulusia ayat 1 dohot ayat 2. Tatidakko maha porsiaw tay, songon na hinatidakko nirungata sa porsiaon di sadok portibion, rakma hitamadok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargo na suatu dosan, na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, ima na tinubuon ni si Maria, nagabe-gabean siya to di porbadia, andorang suhabubuhan. Ido Tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, mamate parkawajal do ibana di hau par sinar silang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jahuba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea dito di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria topan ni halak Kristen akka na badia, dohok dia sisaan di dosa, dohok dia tai na mandok, mula mangolu sogot daging ni halak na mate, dohok dia nguluan na sora suda. Amin. Tabigema ima nagabe songo tikting na masa di huriata di bagasan na saminggon. Horasma dihita saluhutna. Horas. Manami nanami dot yanak nami na poso bulung
meradu sudah hita tahe nah di bagasan kebaktian di minggu arianon tapa hiuti hutma asa hujaho kami warta minggu di bagasan tikyon na parjolo 3.2 tentang persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 28 Februari 2021 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop disediakan oleh panitia di depan pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. Kemudian 5.1 berita duka. Pada hari Selasa 23 Februari 2021 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Pesi Tompul, lahir 24 Maret 1948, tutup usia 73 tahun. Meninggalkan atau Nahinabaluhon, istri Boru Simatupang, beralamat di Jalan Purbasari 2 nomor 39 Sangkuriang, masuk WEK 5. Pada hari Kamis 25 Februari 2021 telah dimakamkan di TPU Kerkop Lui Gajah Cimahi, dan gereja kita telah memberikan uang duka atau diakoni sosial huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Kemudian 5.2 pemberkatan nikah atau warta yang kedua. Atas karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah saudara Gonggom Pardamaian Simangunsong, putra dari Bapak Ukap Simangunsong, Ibu Lisken Pangaribuan yang beralamat di Sibarani Sitakola Laguboti, anggota jemaat HKBP Godung Laguboti, Resort Laguboti, dengan saudari Esther Riandari Sintauli Hutajulu, putri dari Bapak RAP Hutajulu almarhum, Ibu Hanna Nurul Pajariah yang beralamat di Jalan Jenderal Urip Sumoharjo F35 RT 03 RW 15, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 6 Maret 2021 di HKBP Godung Laguboti Resort Laguboti. 5.3 kegiatan di lingkungan gereja. Untuk menjaga keamanan dan ketertiban lingkungan gereja serta mencegah kerumunan dengan tetap mematuhi protokol kesehatan, dimohon kepada seluruh jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi supaya kegiatan di dalam lingkungan gereja tidak boleh lebih dari pukul 22 WIB. Kemudian 5.4 jadwal ibadah. Pada hari Minggu 7 Maret 2021 pukul 7.30 WIB adalah WEK 1, 7 dan 8, masuk pukul 10.30 WIB, WEK 2, WEK 3 dan WEK 5. Pukul 16.30 WIB adalah WEK 4, 6 dan WEK 9. Yang terakhir, kami ralat pada warta di halaman 5 tentang persembahan bulanan. Di situ tertulis atas nama Nyonya Siahaan Boru Pardede WEK 9, kami ralat yang sebenarnya NP Siahaan Boru Pardede. Dengan demikian warta kami sudah ralat. Mau lihat madita saluhna horas. Tauduti mamuse tapuji tuata maredde hita sian buku edde nomor 772
mamuka siadat sada hukmahita pasahaton pelean na parjolo. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hakati atemuna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atani debata di minggutta sadarion imana tarsurat di buku surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom bid 24 ayat 10 1 ayat 25. Dihamuak kamanami dot inanami nang na marminggu di bagas tabe hatani debata dihita ima sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom bid 24 ayat 10 1 ayat 25. Tajahama mar sikat soring. Ai dada marhite patiki ro baga-baga tu si Abraham nang tu pinoparna nama dok. Ibana manean portibion marhite sian hati goran na sian haporsiaunido. Ai dihorhon patihido rimas alai anggo soada patik laos soadong do pangalao sion.
Hobbar tu natar surati upabakit doho gabe amani torop bangso diadopan ni debata mai nahina porsiaanna si pangulu akan amate jala si jou na suadokian gabe adong. Dang naolo gale haporsiaon nai paidaida pamatangna nahira naso marngulube ainunga 100 tahun ne umurna nang paidaida sisara naung saib ladangi. Ai positutu rohana tuk do gogo ni debata patupahon na pinarbaga baganai. Dada ala ni ibana sabing ubahen natar surat naung dirajumi tu ibana. Ai di pasaha do ibana alani pangalaos yottai jala di pangulu siala hati goratta ima yang go sahna dihamuak kamanami inanami na posobulung remaja nang salu nahita na marpungu di hari Minggu sadariod dong asaha porsiaon di bagasan kuarni Tuhan Yesus molo tapar rohahon buku ni Apostel Paulus tuhuria Rom takas do boa-boa do hot soso-soso tu akan aporsiai asa lam togu marha porsiaon. Nang pe memang molo di partikian ujui nunga tardok ia huta Rom ima huta naung maju. Huta perpunguan niaka na pistar marhitehon parbinotoan filsafat dohot lan akan asing na ni guruhon nasida adorang sororo pe haporsiaon tu Tuhan Yesus Kristus. Laus disido tong pangaripunan ni pargogo ni Portivion sebagai pusat pemerintahan, sebagai pusat kekuasaan di partikian ujui sehingga memang kota Roma termasuk Huria Rom cenderung jala jonok tu aka pakataion ni haporsiaon na menyangkut teologia dohot dogmatika taringot tu na mangihuton Kristus isarani bohado sasitong na ngolu niyak kana porsiai di pertibakon tu hal sunat dan tidak bersunat. Karena bangsa Yahudi sangat menekankan bahwa sunat adalah pertanda keselamatan. Sehingga ajaran parsunaton dipadomu itu ajaran haluaun. Ima di biduta, bidu 2, 1, bidu 4. Jamita di hita sadarion. Jala molo laos tape hutiu nang di bidu na asing, gurang do disiakap panaringotion. Taringot tu ruhu ni nama kaporseai Kristus. Dohot nama jalo harajau ni debata. Ala torop do nangak kana porsea di hati hai. Pasaorhon pakkataion taringot tu perdagingon tu ngolu partodion. Sehingga menurut ajaran-ajaran naung ni peop nasida ditiki daktar sirang jolmai sian ngolu pardagingon nak partodion alani ipe nang partodion ipe
di hak kami do ngulu pardagingon jala marpardumuat do itu aturan doho ruhut taringot tu si panganon. Imana tajaha di Rom 14. Di bagasan ni pamotoan yak kabangso Yahudi taringot tu padan narobi dipaupuk di bagasan hatani Apostel Paulus tuhuria Rom asalam takas nasida mangulu di bagasan haporsiaon. Iroban nagudang tap putihi di son pangajarion ni Apostel Paulus nama say takas ma jowa kana porsea na manghuto Kristus di partikian ujui asa holan marpamusatan tu Kristus. Asa holan marpamusatan tu Yesus saluhut pakatayon pamudayon nang pangulaon nasida di tiki. Alus dia kasuku-sukuni mana pinadar ni Apostel Paulus nang tuhi tadi bagasa sadarion. Ia haporseaon dalatta mai laho majalo haluaon. Hinorhon ni haporseaon ido jala marhite haporseaon ido saut baga-baga haluaon nang tuhita jolma manusia di bagasan Yesus Kristus. Iro bain na say jot-jot di paubuk akamang do tamak kainang hadirion ni haluaw ni tu ruhut ni namarianakon. Hiaro arong sukun ni sahala parguru malua madok amak padita nami. Dia do dalan ni si Abraham porsea dapotan haluaon. Alana diula do patihi manang alana porsea ibana. Dungi Roma alus mengalusi didok masokonon. Molo ruhut ni natua-tua tu anak konna manang hamu majo tu natoras muna. Di bagasan perdalanan ni pernatua-tua muna. Dioloi hamu natoras muna alanya ado inna. Dioloi hamu persuruan ni natua-tua muna alanya ado. Dungi Roma perguru maluon dia lusima ala porsea tu natoras niba. Beiro. Dapat dua hon di ulahamu na sinuru ni natua-tua muna. Asa holong dorohana tuhamu manang naung holong dorohana tuhamu. Dungi dia lusima muse didok ma ala naung dihaholongi do hami ninna. Alai olodo si patamurut na tuai amak paditanami hiaru au sappe di gotil hacitian di sabok gogohian ninna behido. Hamuak kamang do tamak kainang namartuani pesongoni do. Taului hatani dewata, taulahon patik ni dewata, dada asa dihaholongi dewata hita. Dada asa holong rohani dewata tu hita. Alai taului jala taulahon hatani dewata tung holan ala naung takas jala patardo holong ni rohani dewata tuhita di bagasan Kristusi. Alani ido mangulahon nahina lomohon ni rohani dewata mangulahon patik ni dewata hinojar ni holong naung pinatuduhon ni tuhatta do itu hita. Hinojar ni holong naung pinaadar ni tuhatta do ita tu itu hita di bagasan Kristus Yesusi. Di bagasan Yesus Kristus naung paluahok kita di bagasan hamamatenai. Dang asa dihaholongi debata hita. Dang asa di pasu-pasu debata hita. Alai tukdo naung di pasu-pasu jala naung pinaluan ni debata hita saluh na di bagasan Kristus Yesus. Ubahin na taulahon ulahon na denggan. Alania kamang do tamok kainang hapor siaoni do mamit torihita dalatta tu haluaon. Sehingga perbuatan baik na mangulahon na denggan hinojar ni perbue ni holong ni rohani debatado itu hita
di bagasan Kristus Yesusi. Alani idak terpangasahon hita pabahenan naringgan laho dapot haluaon. Aladang adong sahalak pesian hitaon natugugu na laho mangulaho patiki di bagasan sadok hasik kopon dohot persitutuon. Nunga sude jolmai di bagasan dosa dohot di bagasan hahulomon alani idang tukbe pabahenan naringgan laho paluahon hita jolma manusia ikon na di bagasan Kristusido irupan na di guari minggutta sadarion reminis ceri ingot ma ale Jahoba dengan di basam dohot asini roham asa marhite-hite asini rohani debatado HP dohot baga-baga ni debatado HP dohot silehon-lehon ni debatado HP ubahin na dilehon tuhita haluau ni dada alani ha buyotta dohot hapattasotta laho majalo baga-bagai tung holan alani asini rohani debatado alani ham wakamang dotta makkainang nang saluh nahita kadong asa porsyaon di bagasan Kristus Yesus. Ta dalani mangulut taon, ta ulahon ma pardalanan ni ngulut taon, sadok di bagasan haporsyaon. Sadok di bagasan pakirimon. Haporsyaon nido dalatta laho patuguhon lakata makapositu hatai di bagasan sadok panguluyon di hatana nabadiyay. Di bagasak kaporsyaw ni nomar parbue jalama pakorhon si Abraham gabi pos rohana di baga-baganay nang pe hira naung holip hira naung pakol jara hira naung maol jupang baga-baga ni dewata di bagasa perdalanan ni nguluna alai anggo si Abraham manok tong jalalam tugudo haporsyaon na hinorhon ni baga-baga ni debata na hinaposan nai. Songonino nang hita di bagasa perdalanan ni ngulutta asa jupang haporsyaon nama pakorhon. Asa jupang haporsyaon namar parbue. Asa jupang haporsyaon namar pangulaon. Toktong mahita di bagasa pos ni roha maniok baga-baga ni debata na pinasaha na tuhita. Amin. Martang yang mahita. Mauliate puji-pujian marihoale Jahoba Tuhan nami na pahoton baga-baga haluaon marhite-hite Kristus Yesus. Di bagasan Kristusido dapot nami haluaoni. Jala di bagasan pakokopon naido Tuhan ditobus hami sian pardosaon nami. Sai patottu jala pahot malakka nami di Portibion. Laho mardalani di tanoon di bagasan pos ni roha dohot haporsyaon. Pasu-pasu maruas musaluhuna namar minggu di garejaon. Dohot namar minggu di bagas nasidabe. Sai tupahi jala gohi dohot dengan ni basam. Sai ingot maale Jahoba asin roham dohot dengan ni basam. Diakka namar ulang tahun kelahiran sadari odo saminggon. Saya itu pahi nasida di bagasan gajang niumur dohot pangaramotion di tanganmu. Nama ulang tahun pernikahan sadari odok saminggon saya tabai kebahagiaan di rumah tangga nasida. Pasu-pasu masakka ni anak dok boru ni huriam konggom simangunsong dot Esther huta julu saya patugu holong ni roha di nasida jalapatiur lakka nasida ulaun nasida di bagasan holongmu mangalakka di dongas sari peoni. Pasu-pasu akarwas ni huriam namar minggu di bagas nasida B, NN Robert Man Huta Barat, Vivi Riana Siaturi, dohot saluhut na nasida, asi maroham, di botohodo nasa nariko di ngolu nasida, alani isay lam tabay, jalalam pasu-pasu manasida di bagasan panupahyommu, diakka ulaw do ngolu nasida, sigano pari. Pasu-pasu ina namin nyonya padita si bolo ninang borusia turi di hari 24 nasalpu ulang tahun papitu 24 tahun. Hodo mangaleon gajang ni umur di nasida alani isa ilam tabay hai pasod di nanami
jala tupahi ngulu ni akapinopar nasida di bagasan asini roham. Pasu-pasu mali Tuhan nang ina namin na mabalu boro si matu pangnyonya si tompul. Toktong madi bagasa pangod di hononmu, jala pangodinganmu ina nami. Ihutonon ni akapinopar 17 tahun. Apuli sa luhut akka nasida, asa toktong di bagasang gogodo pakirimon nasiakoy. Pasu-pasu ali Tuhan nang ruas ni huriam akka namar sahit. Asang giat tumibu malum na sida siya nakaparsahiton na di bagasan pojok ni roha paru kilon urupi jala tugu-tugu na sida di bagasan gogo na siyako asa takas na sida marningot asini roham dohot denggan di basam di bagasan Yesus Kristus nakpaluahok kami siyan hamatean. Pasu-pasu ali Tuhan portibion nang bangso nami sanggiat tumibu salpu kopit 10 siya portibion jala tu payak akka partogi ni bangso nami na mangguguhon patupahon proses vaksinasi alai huasom do na pangidohami paluhok kami siya sore magon atau ngasima roham Tuhan sa itu pahi masalu ng ulo nami ho mahupangasahok kami dohot haporusan nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maret de mahita siyan buked de 770 ayat sada. mapilata. Le di bata amanami na di banua gicang horo-haro ni selu sileleon na dinggadok na saulibasa na mauliutus. Pasat kami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho.
sai jalo mai gabi uap naucus di jolom paso-paso mai jala ramoti asau parasia kami pilihan pati bulok karajon muri tonga-tonga ni huriamdo di Portibion uhai marohan nami merite ite todim assalamu tadahami gurang leon mito hami assalamu girgir hami madok moliate tuho marite hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai ro maharajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalohong pasu-pasu ya Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan Dewata maho. Di sodakon Tuhan Dewata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Sai di dopakkon Tuhan Dewata mabuhina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita salukna. Adalah kategorial yang paling aktif lah ya. Kategorial kita kategori yang paling aktif. Skalanya 70-80 kayaknya nyampe ya. Menurut saya salah satu kategorial yang paling seru. Seberapa aktif? Sangat aktif ya. Sangat aktif ya. Kita tuh tidak begitu banyak kegiatan gitu. Kategorial Naposo cukup aktif. Aktif banget kayaknya. Oh ya pasti. Enggak sih. Apa sekali ya? Bagaimana sudut pandang kita saja? Lumayan lah ya. Gimana ya? Itu tergantung cara pandang kita sih. Apes nggak apes ya sebenarnya. Bisa dibilang ada apesnya gitu ya. Nggak apes sih sebenarnya. Kondisinya gini ya. Sebenarnya kami tetap melaksanakan
ibadah online tuh tetap Tengah kepengurusan, yang pasti sih kondisinya sedang berproses. Kondisi kategorial ini, ya walaupun masih tetap semangat sih. Gimana ya? Ya tidak begitu banyak yang dikerjakan. Menurut saya ini jadi lebih aktif lagi. Lebih baik, kalau kataku makin baik. keren lah. Pasti sangat super duper keren. Bukan sombong, tapi Naposo nggak punya saingan. Keren, ketuanya aja keren. Yang pasti keren banget sekolah minggu gereja HKBP Jalan Murah. Bisa dibilang keren. Seberapa keren? Keren banget. Dibilang keren, ya keren sih gitu ya. Keren abis lah pokoknya. Keren banget. Nama saya Renti Mangunsong. Saya adalah koordinator sekolah minggu HKBP tahun ini koordinator sekolah minggu HKBP Jalan Lurah. Nama saya Maria Boru Sirait. Saya sebagai bendahara sekolah minggu. Nama saya Satriadi Dewa Simanjuntak. Saya Ketua Naposo. Saya Andre Simangunsong, jabatan di Naposo, Wakil 2. Saya Syekh Purba. Jabatan saya di Naposo, Wakil Ketua Internal. Saya Nyonya Silaban Boru Pasaribu. Saya sebagai sekretaris. Nama saya Nyonya Nenggolan Boru Sinaga. Saya sebagai koordinator kerohanian. Saya Nyonya Tambunan Boru Tampu Bulun. Saya sebagai ketua. Aku Febi Togatoro. Apalagi? Aku guru sekolah minggu di HKBP Jalan Lurah Cimahi. Jangan lupa ya. Nonton Salur. Hari Rebo Tanggal 3 Maret 2021 Jam 7 malam di channel HKBP Jalan Lurah Cimahi. Oke. Check it out. Param pam.